HIV ku Phalombe ita usokonekera pamene bungwe lalikulu lothandiza likuchepetsa thandizo. Mzamasero nthambi yoyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakuvuma yachotsosera ena mkaundula wa ligi ya Premier Division kamba kopyola zaka zoyenera. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Apolisi ati anthu osachepera asanu ndi awiri oyendetsa njinga za moto zakabaza aphedwa mkati mwa sabata yapitayi ku Lilongwe ndipo njinga zawo zabedwa. Mneneri wa polisi ya Lilongwe Hastings Chigalu wati matupi atatu anthu omwe anaphedwa akadali ku nyumba yachisoni ya chipatala cha Kamuzu Central chifukwa achibale awo sanadziwike. Pakanali pano achigalu ati apolisi ayika malire a 8 koloko madzulo ngati nthawi yolola akabaza kuyenda pofuna kuchepetsa chiopsezo pa miyoyo yawo. Imoni Piringu walemba ripoti. Apolisi ku Lilongwe ati milandu yokhudza wachifwamba omwe anthu ena akuchitira akabaza a njinga za moto yafika poopsa pomwe akabaza asanu ndi awiri aphedwa mkati mwa sabata imodzi yapitayi. Mneneri wa apolisi a Lilongwe a Hastings Chigalu wati izi zafika podetsa nkhawa ndipo pano apolisi akhazikitsa lamulo lokuti oyendetsa akabaza aliyense asamagwire ntchito nthawi ikakwana 8 koloko usiku ngati njira imodzi yochepetsera chiopsezo chomwe akumakumana nacho akabazawa. Iwo ati pano apolisi akwanitsa kulanda njinga za moto zokwana 30 za oyendetsa akabaza omwe apezeka akuphwanya lamulo latsopanoli. Anthu ali ndi ufulu wopanga bizinesi mmene akufunira, koma ife ngati apolisi linonso udindo waukulu umene tikuyenera kuonetsetsa kuti pamene anthu apanga bizinesi yawo iwowa miyoyo yawo izikhala yotetezedwa komanso katundu wawo otetezedwa mphoke. Mukumva kuti talanda njinga 30. Wapampando wa bungwe la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association Makokansa a Moses Mwalabu wati bungwe likukambirana ndi akuluakulu a boma kuti aonetsetse kuti malamulo atsopanowa akutsatidwa komanso kuti chitetezo cha oyendetsa akabaza chayikidwa patsogolo. Chimene tikupanga ifeyo tikuthandiza ndi apolisi kupanga awareness campaign komanso kuwalimbikitsa kuti atsatire lamulo latsopanoli, kuonetsetsa kuti ma lunch chairs akuonetsetsa kuti aliyense amene akuyenda usiku tizitha kudziwa kuti akuyenda usiku kutiyo akuyenda motani zikhala bwanji. Nkhani zokhudza kuphedwa kwa akabaza usiku yakhala ikuchulukira mdziko lino kwa zaka zingapo tsopano ndipo izi zimachitika m'maboma osiyanasiyana mdziko lino. Malomo Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Bambo wa zaka 32 wafa ku Tcholo atagwera mudamu la Malamulo Water Board dzulo. Malinga ndi omwe anamuona bamboyo awati anachita kudziponya mu dziwelo. Achibale ati zisachitika potsatira zodabwitsa zomwe akuti anayamba kuchita atakumana ndi njoka maulendo angapo. Mneneri wa polisi ku Tcholo Rebecca Kashoti wati bamboyo a Feston Samuka anapha njoka yomwe inabisala mnyumba pa July 31 asanaponde ina akupita kumunda ndipo zitatero amaoneka kuti anachita misala. A Feston Samuka azaka 32 ochokera mudzi mwa Samson mfumu yaikulu Khwetemule ku Tcholo amwalira kamba komira ndi madzi ku Malamulo Water Board Dam komwe iwo anayamba kuonetsa zizindikiro ngati za misala atangoponda njoka imene inali mu garden yawo. Izi zinachitika pa 2 August 2026 nthawi ya 1:30 omwe asamuka pamodzi ndi akazi awo ananyamuka kupita ku field yawo yomwe kuli mizimbe kuti akakolole, ndipo abambowa anaponda njoka yayikulu ndipo ataponda anayamba kuonetsa zizindikiro za misala pomwe anayamba kuthamangira ku damu lomwe lili ku Malamulo ndipo iwowa anajowera mu damulo ndi kumira. Apolisi analandira ripoti iyi kuphatikiza ndi aku unit ya Makwasa ndi achipatala anapita kukaona pamalopo, ndipo zotsatira zimene anayiza achipatala zinapezeka kuti a Feston Samuka anamwalira kamba komira ndi madzi. Mneneri wa polisi ya Tcholo Rebecca Kashoti. Phungu wa nyumba ya Malamulo wadala pakati mboma la Rumphi Dr. Matthews Mtumbuka
walangiza boma kuti lifulumizitse ntchito yopereka chipukuta misozi ndi kusamutsa anthu akukasasire ku Nkhatabe omwe anathamangitsidwa ndi asilikali a MDF mchaka cha 2024. Poyankhula ndi atolankhani atakhala nawo pa mapemphero ku mpingo wa St Joseph ku Kasasire, amtumbuka ati ngakhale kuti boma likupitiriza kupereka chakudya ku mayanjawa, liganizire zowapezera malo okhazikika msanga. Monga adamuzundanika kufotokozera mu ripoti ili, mneneri wa unduna woona za malo a Faustina Kamanga wapempha nthawi kuti afunse akuluakulu asanalankulepo. Poyankhula ndi atolankhani atachita nawo mapemphero pakachisi mpingo wa Katolika wa St Joseph ku Kasasire mboma la Nkhatabe, phungu wa nyumba ya malamulo wa dera pakati mboma la Lumphi Dr. Matthews Mtumbuka asindikafuna kuti boma liyenera kuthesa kusamvana kwa mkangano wa malo komanso kuonesesa kuti akupereka chipukuta misozi komanso kupeza malo okhala kwa anthuwa ndi cholinga kuti moyo wawo ubwerere mchimake. Dr. Mtumbuka anafotokoza kuti ngakhale kuti boma likupereka chakudya kwa anthuwa, koma kuyenera kuti boma liyenera kumvera madandaulo awo manga pochita machawi kuwapezera malo okhala. Ndikuona ngati anthuwa akukhala pakambo pano akuvutika, matoileti palibe, madzi akuvutika zambiri, komanso kupeza kuti makolo ali nyumba imodzi pachikhalidwe sizomveka, komanso anthu akulira kuti anasiya thochi zawo zipaso zosiyanasiyana afuna kuti akhale pamalo ena. Boma linatukuza ku parliament mawanga ndoti boma lipange zimene mwachangu anthu akuvutika. Kumbali yake amene akuyang'anira msasawu Alexa Ng'oma anafotokoza kuti umoyo ukhala wovuta ku mabanja amene athamangitsidwa ku Kasasire kuti apeze madzi abwino ogwiritsa ntchito amene ndi ofunika kwambiri pa moyo wa munthu, ponenesa kuti iwo azakakamizidwa kupitanso kulikulu la boma ku Lilongwe ngati boma lilephere kuthesa nkhawa zawo. Pakadali pano mneneri ku unduna woona za malo a Faustina Kamanga apempha kuti apase nthawi yokwanira kuti afunse kwa akuluakulu asanatherepo ndemanga pa nkhani. Malo mwa Zodiac kuchokera ku Mzuzu ndi Adams Clement Undani. Akuluakulu ku Blantyre apempha makolo kuti asamalole ana awo kukhala pa masamba amchezo kapena kuonera kanema kwa nthawi yayitali. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu Martha Nkisi auza Zodiac kuti ana amaonera zinthu zolakwika nthawi zina zomwe zimasokoneza maganizo awo. Iwo anena izi ku Blantyre dzulo pamwambo okhazikitsa malo omwe ana adzi kumanirana powalimbikitsa pa maphunziro ndi zinthu zina zokhudza miyoyo yawo. Chikondi Phande ali ndi zambiri. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu ku Blantyre Martha Nkisi wati kulola ana kuti azikhala nthawi yayitali pakanema komanso pa masamba a intaneti sizabwino. Ankisi ati ana amapeza uthenga omwe osayenera zaka zawo akakhalitsa pa masambawa. Malinga ndi Ankisi, anawa amakopera makhalidwe oyipa ndipo ndikofunika kuti makolo adzionetsetsa kuti ana sakuonera kwambiri kanema komanso kukhala kwambiri pa masamba a intaneti. Iwo atiuza kuti kubwera kwa malowa otchedwa Children Inspiration Hub athandiza kuti ana adzichezerana, kuphunzira zosiyanasiyana komanso kuphunzira zomwe ana akulira m'mabanja ena amachita. Kuti ana amenewa azitha kubwera ngati malo ano kuzacheza ndi kusewera ndi anzawo, kuti azitha kupeza mwayi onena kuti atakasuke muzigawo zosiyanasiyana. Mkulu wa malo otchedwa Children Inspiration Hub Amaki Kuchonde wati akhazikitsa malowa kuti ana azitha kusewera, kugawana nzeru komanso kuphunzira zinthu zina ndi zina zomwe zingathandize pa moyo wawo. Children's Inspiration Hub kapena kuti malo amene ana akhoza kupeza ukadaulo osiyanasiyana pamene akusewera ndi anzawo atithandizira kuti ana akathe kukhala pamodzi ndi anzawo. Ziwawa, zithunzi zoopsa komanso mawu ena oyipa ndi zina zomwe ana amatha kuphunzira akamaonera kwambiri kanema komanso masamba a intaneti. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo masanano muli ndine Owen Lupeska. Kentonenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Pali nkhawa yoti ntchito yopima HIV ku Phalombe itha kusokonekera pamene bungwe lalikulu lothandiza likuchepetsa thandizo. Abambo asanu ndi awiri oyendetsa njinga za moto zakabaza aphedwa mkati mwa sabata yapitayi ku Lilongwe. Phungu wa dera pakati ku Lumphi Dr. Matthews Mtumbuka walangiza boma kuti lifulumizitse ntchito yopereka chipukuta misozi kwa anthu aku Kasasire ku Nkhatabe.
mzamasewero nthambi yoyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakuvuma yachotsa osewera ena mkaundula wa ligi ya Premier Division kamba kopyola zaka zoyenera. Tipitirire ndi nkhanizi. Pali nkhawa yoti ntchito zopima HIV zitha kusokonekera mboma la Phalombe kamba kuti bungwe lalikulu lomwe limathandiza likuchepetsa thandizo lake. Oyang'anira ntchito zopima HIV mboma la Phalombe Alameki Mkuntha wauza Zodiac kuti mwazina amadalira bungwe la Bela College of Medicine pophunzitsa ndi kuthandiza ogwira ntchito yopima magazi. Pamene bungwe likusiya ntchito zake mbomalo pa 30 September kamba kavuto la zachuma, Amkuntha apempha mabungwe ena kuti athandizepo kuti ntchitozi zisayime. Tili ndi ripoti la Ronex Chiwanda. Oyang'anira ntchito za HIV mboma la Phalombe Alameki Mkuntha wali pali kusintha kwakukulu pa ntchito yolimbana ndi HIV mbomali. Komabe Amkuntha ati zambiri mwa izi zachitika chifukwa cha thandizo la mabungwe achitukuko, ndipo pali nkhawa kuti ntchitozi zikhoza kubwereranso mbuyo kamba kuti mabungwe akuluakulu omwe amagwira ntchito mbomali akusiya ntchito zake. Iwo apempha mabungwe omwe amagwira ntchito za umoyo kuti athandize kuphunzitsa ogwira ntchito ochuluka kuti ndondomeko yoyeza HIV ipitirire. Ndingati boma la Phalombe tili ndi nkhawa kwambiri kunena kuti gawo imene asiya ndi yayikulu kwambiri. Mama provider athu amene tinawo kapena anthu amene amayesa magazi namba yayikulu yopitirira 55% ndi ikuchokera ku mabungwe amene. Katswiri wa za umoyo Dr. Doni Mategula wati dziko la Malawi liyenera kuyamba kupeza njira zokhazikika zothandizira ntchito zofunika za umoyo kugwiritsa ntchito ndalama za dziko lino. Kuchoka kwa thandizo la mabungwe omwe amathandiza dziko la Malawi kukukhudza kwambiri ntchito yopereka ntchito zofunika za umoyo m'dziko lino. Charles Ventura kuwerenga ripoti lomwe olemba Ronex Chiwanda. Gulu lina la anthu okondana amuna kapena akazi okhaokha lapempha boma kuti likhazikitse malamulo oyenera othandiza kuteteza ufulu wawo m'dziko lino. Ena mwa anthu amgululi kumpemba Machinjiri ndi Lande ndi madera ena mu mzinda wa Blantyre ali kusowa kwa malamulo owateteza kukuphwanya ufulu wawo pomwe akuti anthu akupitirira kuwasala. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu omwe amakondana amuna kapena akazi okhaokha akufunabe boma kuti liunikire malamulo ponena kuti malamulo omwe alipo pano akuphwanya ufulu wawo m'dziko lino. Mayi wina wa zaka 30 ochokera kumpemba ndi ena ochokera ku Ndilande komanso Machinjiri mu mzinda wa Blantyre auza Zodiac kuti akukumanabe ndi kusalidwa komanso nkhanza zosiyanasiyana. Iwo ati amavutikanso kwambiri kuti apeze chithandizo cha za umoyo kuzipatala za boma. Akangotizindikira amamba kutisala ena kutineneza kwa anthu amene kutimenya popanda chifukwa sitinalakwe angodziwa ntchito zathu kuti timapanga izi. Group Village Headman mpingo wa dera la Mfumu Somba wapa mpando wa gulu la atsogoleri a mipingo kumpemba Chadzunda ndi madzi abango auso ni Matebule ndi oyendetsa ntchito za bungwe la Manerera ku Blantyre Apathias Kaira apempha adindo kuti achitepo kanthu pomvetsera madandaulo a anthuwa. Tikulephera pati kuti tisavomereze koma pempho ndilakuti ayenera kuchivomereza chifukwa anthu amenewa tikuona ngati kuaphera tsogolo lawo komanso iwo akuphaza chitukuko za kutsogolo kwa ana athu ena. Ndikuziwa ndizovutabe koma boma liganizire kuti lipereke lamulo kuzera ku parliament likhazikitse lamulo limeneli anthu aloledwe azioneka ndi maso ndi anthu. Mneneri mundu unaona za chilungamo a Frank Namangali wakana kulankhulapo pa pempho la anthuwa. Pempho la anthuwa likudzanso pano pomwe mwezi wa Juni chaka cha 2024 bwalo la malamulo ku Blantyre linakana pempho la anthuwa kuti m'dziko muno mukhale malamulo olola anthu okondana amuna kapena akazi okhaokha. Malamu a Zodiac ndine Christopher Sande. Mzamasewero nthambi yoyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakuvuma yachotsa osewera ena mkaundula wa matimu a ligi ya Jurata Patres Premier Division kamba kuti anapyola mlingo wa zaka zoyenera. Mlembi wa mkulu wa Eastern Region Football Association Elia Canton Nyirenda wati matimu anawuzidwa kuti osewera asamakhale opyola zaka 23 koma zadziwika kuti ena mwa osewerawa anafika pafupifupi zaka 30. Izi zikutanthauza kuti osewerawa salinso ololedwa kusewera mipikisano ina iliyonse imene ili pansi pa bungwe la FAM. Sambanda ali nkhani yonse.
Kumathero sabata yangu tayi masewero ena a ligi ya Durata Batteries ku chigawo chakummawa sanachitike kamba kuti akuluakulu anachita kafukufuku ofuna kudziwa zaka za osewera amatimu ena amene waulula kuti pali matimu ena akugwiritsa ntchito osewera opyola zaka zimene ligi inakhazikitsa. Mlembi wamkulu wa Eastern Region Football Association Elia Cantoni Nyirongo watiuza kuti ligi isanayambe mwezi wa June matimu anauzidwa kuti alembetse osewera okhawo amene zaka zawo zikuyambira 23 kupita m'musi, koma kafukufukuyu waonetsa kuti pali matimu ena analembetsa osewera amene zaka zawo zapyola 30. Chinthu chinachipereka kalekale ku matimu kunena kuti ana ang'ono ndi amene akuyenera kumenya ligi. Mwina foti ulendo winake zinakanikapo kuzipanga implement matimu ena anachitenga kuti ndi chachizolowezi. Kakhazikika pamene popo kwachonena kuti akupita ku League 1 kenaka ku National Division League adakali achichepere amene akusewera ligi yaying'ono ndi anthu akuluakulu amene saditengera kwina kulikonse. Mmodzi mwa akatswiri olankhulirapo za masewero Henry Gome wati koma bungwe la FAMU liganizirepo za osewera ena amene achotsedwawo. Osewera amene wawa amene adusa zaka 23 wa tikuaganizira zotani tsopano kodi azingokhala so ndimaona ngati kuti mbali imene ya Football Association of Malawi ikuyenera kuti iwunikireponso bwinobwino athe kupanga accommodate osewera onse kuti azitha kupeza mwayi osewera. Kumayambiriro a chaka chino bungwe la FAMU linaziwitsa nthambi zonse zoyendetsa mpira mzigawo kuti zizikhala ndi matimu 16 pamene mbuyomu zigawo zina chiwerengero cha matimu chinkafika 60. Sam Banda. Tidakalipa nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa asungwana Alavu Mofaziri tsopano ali ndi osewera onse omwe anawayitana pamene timuyi ikukonzekera kukumana ndi Zambia lachitatu likudzali kumpikisano wa Women's Africa Cup of Nations ku Morocco potsatira kufika kwa Asimenye Simwaka. Faziri adauza atolankhani pambuyo pogonjetsa Egypt ndi zigoli zitatu kwa chimodzi loweruka kuti cholinga chake ndi kufika mndime ya quarter final ndipo kuti kufika kwa Simwaka kuonjezera mphamvu za osewera kutsogolo. Simwaka wafika ku Morocco atayimira Malawi ku mpikisano wa Commonwealth ku Scotland koma anamaliza pa namba 8 mu mpikisano othamanga malipande 200. Bright Kanyama walemba ripoti. Pokonzekera kuyamba kwa masewero a mpikisano wa maiko a Africa, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Scorchers Alavu Mofaziri adalengeza mndandanda wa osewera 24 pamene panali dzina la Asimenye Simwaka ngakhale kuti pa nthawiyo ankadziwa kuti osewerayo sadzapezeka pa masewero awiri oyambirira amugulusira mpikisanowo kamba kuti amayenera kukasewera nawo ku mpikisano wa Commonwealth. Pomwe osewerayo wamaliza mpikisano wake wa Commonwealth walumikizana ndi anzake osewera a timu ya dziko lino ya Scorchers pamene timuyi ikuyembekezeka kukumana ndi Zambia pa masewero otsiriza amugulusira mpikisanowo amene achitike lachitatu madzulo pa bwalo la Al Madina mdziko la Morocco. Pamene Scorchers ikuyang'anira kuti zigulire malo mu ndime ya quarter final, mphunzitsi wa timu ya Faziri akukhulupirira kuti kubwera kwa Simwaka kuthandizira kuti akhale ndi osewera odalirika chakutsogolo pamene akuyang'anira kupanga mbiri yofika mu ndime ya quarter final kwa nthawi yoyamba ya mpikisanowo. Kunkonera kuti ifenji fosanga asiba inenje naukonda ifuna kuti timu sikuti inasokoleka kwambiri hayi inali bwino komano konya kuti tisatenge ngati zokweka hayi. Scorchers inagonjetsa Nigeria pa masewero ake oyamba isanagonjetse Egypt ndipo ikungofunikira point imodzi kuti ifike mu ndime ya quarter final. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano koma tisanasiyane tiwonenso mitu yake.